APHLC pen Sixth Schedule Awareness Amei pen mass joining amei padopon. Hidipi Thedong Timung arong along sar kebat amei kangnipon. Lakha 22, Sarupathar constituency angkang along Paklangso number 2 APHLC Central Committee kedo-an vang pen Sixth Schedule Awareness amei padopon. Lapen mass joining amei padopon along ke-ongdung BJP, Congress, ASDC, Independent pen che-osi don 36 atum APHLC asong along chepa-okdunlo. Sonsi kevangjilang arni sitame ansose APHLC asong along vangbomjilang pusi J.I. Kathar pen pherangke along ningjepon padopon. Kadokave bang 1000 arat atum pini mei along chetongdun pen mei ardi dojot pen mei pachunpon. Bokajan pen Sarkuru Bey, News 18 Diphu. Non MP election nangkelelo. Ilitum jongsi MP, ilitum asar J.I. Kathar aphan jongsi ilitum pahailo pulo tangte, keklem unji asai kopi. RSS Bongo Sena atum si klem. Non het ta neli pulo ke di. A-case ke neli case. Neli si police pen ngechedan. Amat Angtong Ingti aphan arrest rong. Yo. Amat hala aphan amen ingthurpo, anke la president aphan pachebohong nangpo aphan lake. Te la poster along akhai Angtong Ingti Kathar aphan bipo beda laso aputhak ke pot. Lake ne chinine, nelitum biponver. Au pini ke bibe, pini ke neli men, la pan. Kedamtang la. Pre tung la nelitum chini un de. Ha? Lake nelitum kali jokta bipon nangji. Itum Gandhi apot kebi, Nehru aphan, itum jokta bipon ke di. Son thakthak si ilitum Gandhi alar ke dak ilitum ke lake Semson Sing Ingti lo. Gandhi apot ta biponver tame, lata ilitum apot lang, lapen Semson Sing Ingti aphan biponver nangji lake. Lahelo alam. Lakha 21 Borjan constituency kaparlo Hidipi niphai 15 pen 16 Chiti achiklo 2022 porphai 10 achitim malom Hidipi Thedong Timung arong along sar kebat amei kangnipon. Labangso sar kebat amei along rong asar bang 14 rong asar chetongdun. Lasonsi KAAC pen kesengpon Karbi Rong Asar Amei pen kachophapon asar Dhormo Teron, Tiripi Ameiphu lapen Harlongbi Kathar, Borjan KRAA VP atum chetongdun. Lasonsi Dhormo Teron Ameiphu KRAA kaningje tekang ke ilitum rong rup kachokim pulote aphrangsi ke rong asar ke kenangsot. Athe ilitum rong senglo pulote ilitum aphan ke archak ke kenangsot. Sonsi rong asar pulote ilitum ipi ipo asonsi chekamdam nangpo. Athe sar kebat amen lake Khoya Sing Timung Gaonbura achor amen Sangpi Phudang Hansepi Sing Timung cherap chetodun lapen Vophong Kro Sarkari Gaonbura arong Desoi Kro, adunthu Chingthong Recho Horen Teron, Kido Teron, Ronghang Recho amen Gaonbura Hanse arong Bini Hanse sonsi mesen pen pachunpon. Dillai pen Sarkiri Teron, News 18 Diphu. Moman pen sitame, mo komane abangphu atum, itum aphan lamthe nangji pulote itum kethak kethak. Lasi anuttin abangphu sitame, nung baret pen, okpet rong group, pamanji rong asar kan rong pen, upasen aron pensi itum van longji. Kona thaksi pini alangliphan tame, Khoyasing Timung tame, upasen aron pensi pini sar chedam kuhu kuhu, kona thaksi kadokave itum rong asar atum ta, share korte, rup korte, yok pensi, an chera rak, in chera rak, bisar along, pinda along tame,